Balik lagi bersama channel Norwa. Cakep. Wah, ondel-ondel dikasih ini nih rambutnya nih. Nah, dipasangin ini nih. Satu aja, satu. Satu aja. Nggak, masa satu ya nggak, yang banyak tuh kayak gitu tuh, tuh. Jangan lupa. Jangan lupa. Guys, jangan lupa dulu ya guys. Jangan lupa like, komen, subscribe di Ondel Norwa guys. Timpang, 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 timpang. Ayo, Tete, bantuin gua, Tete. Lek, bantuin gua. Sini, Isti. Dik, sini. Sopo. Turun dulu ke situ. Sopo. Ada. Kok icek? Jongkok. Ih, gimana masa kuat? Belum. Ya, ayo. Cobain. Diri. Nggak kuat. Pegang dulu lah. Kasih gua. Iya. Dada aja. Hadapin sini palanya. Hadapin. Ti, lu jongkok. Lu jongkok. Enggak bentaran. Enggak, udah lu raset aja, raset. Sendal gue sini dah. Pakein.